montagne de Morija, Abraham l'a découvert. Genèse 22, 14, le nom qui pourvoit au moment exact du besoin. Dieu a pourvu. Jéhovah Jireh, l'Éternel y verra. Là où Isaac devait être sacrifié, Dieu a préparé le bélier dans le buisson. Ce qu'Abraham ne pouvait voir de loin, Dieu l'avait déjà placé sur le chemin. Avant que je demande, tu sais, avant que je manque, tu pourvois. Ma provision est déjà préparée sur la montagne de mon Dieu. Jéhovah Jireh, l'Éternel pourvoit, mon Dieu qui ne manque de rien. Philippiens 4, 19, il comble mes besoins, selon sa richesse, selon ses biens. Sur la montagne du Seigneur, il sera pourvu. Ce que je cherche, Dieu l'a déjà vu. Mon provision n'est pas dans mes efforts, mais dans le nom de Jéhovah Jireh, mon trésor. L'Éternel y verra pour moi. Mon enfant dans le besoin, lève les yeux vers la montagne. Genèse 22, 14. Abraham appela ce lieu du nom de Jéhovah Jireh. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui: à la montagne de l'Éternel il sera pourvu. Il sera pourvu, pas peut-être, sera certitude divine sur ma montagne. Il y a déjà provision. Tu ne la vois pas encore, mais elle est là. Le bélier était dans le buisson avant qu'Abraham arrive. Philippiens 4, 19. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Tous tes besoins, pas quelques-uns, tous, et pas selon tes ressources, mais selon sa richesse. Sa richesse est infinie, ses ressources ne tarissent jamais. Je suis Jéhovah Jireh, je pourvois, fais-moi confiance. Quand Israël avait faim au désert, la manne tombait chaque matin. Quand ils avaient soif dans le désert, le rocher donnait de l'eau sans fin. Élie nourri par les corbeaux, la veuve de Sarepta et sa farine, l'huile qui ne finit pas, miracle si beau. Jéhovah Jireh est ma source divine. Oh, Jéhovah Jireh, l'Éternel pourvoit, mon Dieu qui ne manque de rien. Je ne manquerai de rien, déclaration absolue. Mon berger connaît mes besoins. Matthieu 6, 31, 33. Car votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus, par-dessus. En abondance, mon Père sait, il pourvoit. Jéhovah Jireh voit mes besoins avant que je les exprime. Ma provision est en route, elle arrive, je la reçois par la foi. Mais je ne m'inquiète pas du lendemain, car Jéhovah Jireh tient demain. Je ne stresse pas pour ma provision, car mon Dieu connaît ma situation. Il a nourri 5000 avec 5 pains. Il peut multiplier ce que j'ai dans mes mains. Il est le Dieu de la multiplication. Jéhovah Jireh, ma provision. Jéhovah Jireh, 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 mon Dieu qui ne
j'étais jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Dieu pourvoit pour ses enfants toujours. Jéhovah Jireh, l'Éternel pourvoit, mon Dieu qui ne manque de rien. Philippiens 4:19, il comble mes besoins selon sa richesse, selon ses biens. Sur la montagne du Seigneur, il sera pourvu. Ce que je cherche, Dieu l'a déjà vu. Mon provision n'est pas dans mes efforts, mais dans le nom de Jéhovah Jireh, mon trésor. L'Éternel y verra pour moi. L'Éternel y verra pour moi. Comme le petit garçon avec 5 pains et 2 poissons, Jean 6, il a donné ce qu'il avait. Jésus a pris le peu et a fait une multiplication. 5000 personnes nourries, rassasiées ce jour-là. Je viens à toi avec mon peu de foi, mon peu de ressources. Mais je sais que dans tes mains, Dieu, le peu devient beaucoup, c'est ta source. Prends ce que j'ai, Seigneur, bénis-le, multiplie-le. Tu es le Dieu multiplicateur qui fait l'impossible réel. Multiplie ce que j'ai dans mes mains, comme tu as multiplié les pains. Fais déborder mon panier. Ce qui semble insuffisant aujourd'hui devient plus qu'assez demain. 2 Rois 4, l'huile de la veuve qui coulait sans cesse. Tu multiplies jusqu'à ce que mes vases soient pleins de ta largesse. Multiplie, Seigneur, multiplie. Mon enfant qui regarde ton peu, écoute Marc 6:41. Il prit les 5 pains et les 2 poissons et les rompit et il les donna. Tous mangèrent et furent rassasiés. Jésus n'a pas créé de nouveaux pains à partir de rien. Il a multiplié ce qui était déjà là. Donne-moi ton peu, dépose-le dans mes mains et regarde-moi le multiplier. Va emprunter au dehors des vases, ferme la porte et tu verseras dans tous ces vases. L'huile s'est multipliée jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de vase. Le facteur limitant n'était pas mon pouvoir, mais sa capacité à recevoir. Prépare des vases, grands vases, beaucoup de vases. Ma multiplication va dépasser tes attentes, crois-le. La veuve de Sarepta avait juste assez pour un dernier repas, mais elle a donné d'abord au prophète Élie, et sa farine ne s'est pas épuisée. Son huile n'a pas manqué jusqu'au jour de pluie. Proverbe 3:9, honore l'Éternel avec tes prémices, et tes greniers seront remplis d'abondance. Luc 6:38, donne et il te sera donné. Mesure bonne, pressée, secouée, débordante. Multiplie ce que j'ai dans mes mains, comme tu as multiplié les pains. Fais déborder mon panier. Ce qui semble insuffisant aujourd'hui devient plus qu'assez demain. 2 Rois 4, l'huile de la veuve qui coulait sans cesse. Tu multiplies jusqu'à ce que mes vases soient pleins de ta largesse.
toutes les dîmes. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. En abondance, les écluses des cieux, pas un petit robinet, une inondation de bénédiction. Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Toutes sortes de grâces, toujours en toutes choses, en abondance. Dieu multiplie, je reçois sa multiplication. Amen. 5 pains deviennent des paniers pleins, 2 poissons nourrissent des milliers, un peu d'huile remplit les vases sans fin. Mon Dieu multiplie ce que je lui ai donné. Je sème ma semence avec foi, je donne mon offrande avec joie, et je m'attends à la multiplication, car mon Dieu est le Dieu de l'abondance et de la provision. Genèse 26, 12. Isaac a semé dans une terre de famine et a récolté au centuple. Cette année-là, centuple, 100 fois plus. Dans une famine, Dieu multiplie, même là où c'est impossible naturellement. Multiplie ce que j'ai dans mes mains, comme tu as multiplié les pains. Fais déborder mon panier, ce qui semble insuffisant aujourd'hui devient plus qu'assez demain. 2 Rois 4, l'huile de la veuve qui coulait sans cesse. Tu multiplies jusqu'à ce que mes vases soient pleins de ta largesse. Multiplie, Seigneur, multiplie. Multiplie, mes vases sont prêts, je reçois. Apocalypse 3:8. J'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer, dit le Seigneur. Ce que Dieu ouvre reste ouvert, c'est certain. Ce qu'il ferme reste fermé, c'est pour mon bien. Les portes naturelles peuvent se fermer, les opportunités humaines peuvent disparaître, mais quand Dieu ouvre une porte divine, aucun homme, aucun démon ne peut la confiner. Dieu des portes ouvertes, Dieu des opportunités, ouvre ce qui était fermé, pourvoit par des chemins inattendus. Porte ouverte devant moi, Apocalypse 3, 7, 8, ma déclaration. Celui qui a la clé de David ouvre pour moi des portes de faveur, de provision, de promotion. Ce que l'homme a fermé, Dieu l'ouvre. Ce qui semblait bloqué, Dieu le débloque. Porte de finances, porte d'opportunités, porte de relations divines s'ouvre pour moi. Je marche à travers les portes ouvertes que Dieu place sur mon chemin. Mon enfant devant des portes fermées, écoute Apocalypse. Voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Personne ne peut fermer ce que j'ouvre, ni ton ennemi, ni les circonstances, ni l'économie. Personne. Ésaïe 22. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Quand il ouvrira, nul ne fermera. Quand il fermera,
nul n'ouvrira. J'ai la clé, toutes les clés, des portes que tu ne connais même pas existent, des chemins que tu n'as jamais imaginés. Je les ouvre pour toi maintenant. Ésaïe 45, 2, 3. Je marcherai devant toi, je briserai les portes d'airain et je romprai les verrous de fer. Aucune porte n'est trop forte pour moi. J'ouvre marche. Néhémie a vu des portes s'ouvrir devant le roi, faveur surnaturelle pour reconstruire. Esther a obtenu accès au roi, une orpheline devenue reine pour délivrer Joseph de la prison au palais en un jour. Pharaon lui a ouvert toutes les portes, Ruth a trouvé faveur dans le champ de Boaz. Porte de mariage, de provision, de destinée forte. Je proclame Ésaïe 71. Les portes seront toujours ouvertes, elles ne seront fermées ni jour ni nuit, afin de laisser entrer chez toi les trésors des nations. Mes portes seront toujours ouvertes, jour et nuit, pour que les trésors entrent chez moi. Psaume 24, 7. Élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Les portes s'élèvent devant le roi de gloire. Je déclare que toute porte fermée devant moi s'ouvre au nom de Jésus. Porte de finance, porte de travail, porte de relations, porte de ministère, ouvrez-vous. Amen. Porte ouverte devant moi. Apocalypse 3, 7, 8, ma déclaration. Celui qui a la clé de David ouvre pour moi. Des portes de faveur, de provision, de promotion. Ce que l'homme a fermé, Dieu l'ouvre. Ce qui semblait bloqué, Dieu le débloque. Oh, porte de finance, porte d'opportunité, porte de relations divines s'ouvre pour moi. Je marche à travers les portes ouvertes que Dieu place sur mon chemin. Les portes s'ouvrent, je marche, percée divine. Merci Seigneur. Mon Dieu ne fait pas les choses à moitié. Éphésiens 3:20, il fait infiniment au-delà de ce que je demande ou même pense, abondamment, surabondamment, c'est sa présence. Quand Jésus a changé l'eau en vin, 6 jarres de 100 litres chacune, ce n'était pas juste assez pour la faim, c'était l'abondance, la provision commune. Mon Dieu est le Dieu du plus que suffisant. Mon Dieu est le Dieu du débordement. Il ne donne pas au compte-gouttes, mais à pleine main sans doute. Dieu de l'abondance, pas de la pénurie. Dieu du débordement, pas du juste assez. Jean 10:10. Vie en abondance, c'est écrit. Ma survie, mes prospérités totales, passé et présent. Ma coupe déborde. Psaume 23:5. Mon grenier est plein. Proverbe 3:10. Mes paniers débordent. Deutéronome 28:5. Je vis dans l'abondance divine, c'est certain. Dieu de l'abondance pourvoit pour moi. Mon enfant, comprends ma nature, Éphésiens 3:20. À celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Pas juste au-delà, infiniment, tes pensées les plus grandes sont trop petites pour ma générosité. Moi,
Je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Dans l'abondance, c'est mon plan pour toi. Pas la survie, l'abondance. Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces. Vous ayez encore en abondance. Encore en abondance. Après avoir satisfait tous tes besoins, il reste en abondance. C'est qui je suis, le Dieu de l'abondance. Une table devant moi, en face de mes adversaires, situation impossible. Mais tu vois ma tête, ma coupe déborde. Mon Dieu rend tout possible. Malachie 3:10. Les écluses des cieux ouvertes, bénédiction tellement grande qu'il n'y a pas assez de place pour la recevoir. Inondation, pas quelques vertes gouttes, mais un déluge de grâce. Dieu de l'abondance, pas de la pénurie. Dieu du débordement, pas du juste assez. Jean 10:10. Vie en abondance, c'est écrit. Pas survie, mais prospérité totale, passé et présent. Dieu de l'abondance, pas de la pénurie. Dieu du débordement, pas du juste assez. Jean 10:10. Vie en abondance, c'est écrit. Pas survie, mais prospérité totale, passé et présent. Je proclame de Corinthiens, Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours en toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance, pour toute bonne œuvre, combler toutes sortes, toujours en toutes choses, tous mes besoins, encore en abondance. C'est la promesse, toutes sortes, toujours en toutes choses, tous mes besoins, encore en abondance. C'est la promesse. Deutéronome 28:11-12. L'Éternel te comblera de bien. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en son temps et pour bénir tout le travail de tes mains. Comblé de bien, bon trésor, je refuse la mentalité de pénurie. J'embrasse l'abondance de Dieu, il déborde sur ma vie. Amen. Plus qu'assez, toujours plus qu'assez. Débordement sur débordement, ma coupe qui déborde, c'est la réalité. Mon Dieu donne abondamment. Pas de pénurie dans son royaume, pas de manque dans ses greniers. L'abondance est la norme pour les enfants du roi des rois. Dieu de l'abondance, pas de la pénurie. Dieu du débordement, pas du juste assez. Jean 10:10. Vie en abondance, c'est écrit. Pas survie, mais prospérité totale, passé et présent. Ma coupe déborde, psaume 23:5. Mon grenier est plein, proverbe 3:10. Mes paniers débordent, Deutéronome 28:5. Je vis dans l'abondance divine, c'est certain. Dieu de l'abondance pourvoit pour moi. Abondance, débordement, plus qu'assez. Merci Seigneur.
Les sources humaines peuvent se tarir, les revenus peuvent s'arrêter, mais ma source n'est pas dans ce monde qui périt. Ma source est en Dieu qui ne peut manquer. Jean 4,14, une source d'eau jaillissante pour la vie éternelle en moi. Jérémie 2,13, source d'eau vivante. Mon Dieu ne tarit pas, je crois. Quand tout autour s'assèche, ma source coule encore. Quand les puits se dessèchent, mon Dieu est mon trésor. Ma source ne tarit pas, elle jaillit en moi constamment. Psaumâtre 27,7, toutes mes sources sont en toi. Mon Dieu pourvoit perpétuellement. L'économie peut changer, les saisons peuvent tourner, mais celui qui me nourrit ne connaît pas de pénurie. Ma source éternelle, c'est toi, Seigneur. Ma provision ne dépend pas des hommes, mais du Dieu de toute splendeur. Mon enfant, reconnais ta vraie source. Toutes mes sources sont en toi. Pas dans ton emploi, pas dans ton compte en banque, pas dans ton conjoint en moi. Je suis ta source, Jean 15,5. Sans moi vous ne pouvez rien faire, mais avec moi, tout Philippiens 4,13. Je puis tout par celui qui me fortifie. Ton emploi peut disparaître, je demeure, ton compte peut se vider, mes ressources sont infinies. Béni soit l'homme qui se confie en l'Éternel. Il est comme un arbre planté près des eaux. Il ne cesse de porter du fruit. Même en temps de sécheresse, l'arbre près de l'eau porte du fruit. Je suis ton eau, ta source ne tarit jamais. Joseph ne dépendait pas de Potiphar, sa source était Dieu, même en prison. Daniel ne dépendait pas du roi, sa source était l'Éternel, sa raison. Paul a dit, j'ai appris à être content, dans l'abondance comme dans la disette, parce que sa source n'était pas changeante, mais Christ en lui, victoire complète. Ma source ne tarit pas, elle jaillit en moi constamment. Psaumâtre 27,7, toutes mes sources sont en toi. Mon Dieu pourvoit perpétuellement. L'économie peut changer, les saisons peuvent tourner, mais celui qui me nourrit ne connaît pas de pénurie. Ma source éternelle, c'est toi, Seigneur. Ma provision ne dépend pas des hommes, mais du Dieu de toute splendeur. Je proclame Ésaïe 41. Les malheureux et les indigents cherchent de l'eau, et il n'y en a point. Moi, l'Éternel, je les exaucerai. Je ferai jaillir des fleuves sur les hauteurs et des sources au milieu des vallées. Dieu fait jaillir des fleuves, même sur les hauteurs sèches, des sources dans les vallées arides. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. Des fleuves, pas un ruisseau. Des fleuves, ma source est intarissable. Elle coule de Dieu lui-même. Elle ne dépend pas des circonstances. Je suis connecté à la source éternelle. Elle coule maintenant. Amen. Amen. Je ne dépends pas de l'économie. Ma source est le Dieu tout-puissant. Je ne dépends pas d'un homme. Ma source est l'Éternel vivant. Que les sources humaines se tarissent, que
divine ne périsse, elle jaillit fraîche, sans brèche. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse. Mon Dieu, ma source ne tarit pas, elle jaillit en moi constamment. Psaume 87:7, toutes mes sources sont en toi. Mon Dieu pourvoit perpétuellement. L'économie peut changer, les saisons peuvent tourner, mais celui qui me nourrit ne connaît pas de pénurie. Ma source éternelle, c'est toi, Seigneur. Ma provision ne dépend pas des hommes, mais du Dieu de tout.